Assalamualaikum guys, selamat tengah hari semua sahabat onlineku. Saya harap sahabat onlineku dalam keadaan sehat walafiat. Oke guys, sekarang nih guys kita berada di pulau. Sekarang ini sudah kenduri. Oke, abang saya pun sudah bagi tazkirah di depan. Kita pun baru siap nih guys. Oke, sibuk tadi di dapur bantu-bantu makcik-makcik saya, kakak saya. Oke, sekarang jom kita tengok guys. Jom dengar tazkirah. Jom guys. Tentang hari kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi yang paling kita cintai, yang paling kita rindui guys. Oke, jom kita keluar guys. Stay tune. Berlaku pada hari ini ada sesuatu yang amat istimewa. Tuan-tuan dan puan-puan, akhirnya apabila mereka sampai hampir di kota Mekah, berhampiran dengan Ka'bah, satu terang gemilang yang amat dahsyat berlaku pada malam tersebut. Rumah yang syukur-syukur besar lagi rumah tok saya. Ya, kalau kamu pernah pergi umrah, kamu nampak Raudhah itu, ya, berhampiran dengan Raudhah, berhampiran dengan Ka'bah, dengan kota Mekah, ada satu sekarang menjadi pusat sumber. Itulah rumah di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Ya, maka rumah yang kecil itu terang benderang sehingga kan syaitan dan juga iblis tidak mampu melihat, silau mata. Kita silau macam mana tuan-tuan? Tak mampu tengok matahari. Nak ulang dah. Kan? Nah, bayangkan. Tidak mampu lagi untuk melihat, maka mereka berlari bertemu dengan raja. Wahai raja, ada satu rumah itu aku tak mampu tengok. Silau betul mataku. Lalu apa kata raja, syaitan dan juga iblis ini? Sesungguhnya itulah tanda kenapa kita tidak mampu untuk mendengar cerita di langit. Sesungguhnya itulah kelahiran Rasul yang terakhir. Maka keajaiban semasa kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, selain daripada rumah yang terang gemilang, ya, tiba-tiba di Parsi, ya, Parsi ini sekarang Iran. Iran ini percaya bahawa di kerajaan Parsi dahulu ada bakar di selalunya di situ. Nah, kayu. Nah, kalau dalam bahasa Melayu ini kayu-kayu, suluk kayu. Nah, kalau bahasa kami di sini api. Kan? Api, tuan-tuan, selama ratusan tahun tidak pernah padam. Tiba-tiba dengan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, api yang ratusan tahun padam. Tiba-tiba padam. Tidak ada air, tidak ada hujan, tiba-tiba nyatain kayu. Nah, apalagi yang berlaku tuan-tuan? Kisrah, istana Raja Kisrah, tiba-tiba dia punya tiang retak. Kenapa Raja Kisra, ya, istana Raja Kisra retak, tuan-tuan? Kerana Raja Kisra ini berbangga dengan terciptanya istananya yang cukup hebat, istananya yang cukup menandakan kekayaannya itu, dibangga-bangganya antara istana yang paling hebat di muka bumi. Dengan izin Allah lahirnya Nabi, tiang istana tersebut retak, rebah, dan beberapa tiang runtuh, tuan-tuan. Selain daripada itu, apa lagi berlaku, tuan-tuan? Ya, dulu Ka'bah ini kita nampak sekarang kalau kita tengok di TV kan, 4 segi itu Ka'bah kita. Kan? Kita lihat Ka'bah itu kan, 4 segi. Di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, di tepi-tepi batu Ka'bah itu, ya, disitulah letaknya macam-macam berhala, patung-patung berhala yang dicipta oleh mereka dengan izin Allah. Setelah lahirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, semua patung-patung berhala itu jatuh menyembah tanah. Ya. Lalu apa yang berlaku setelah kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam? Orang yang pertama paling gembira adalah
Abdul Muttalib, yaitu datuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita ingat ketika Aminah mengandungkan Nabi, ada riwayat menceritakan 4 bulan selepas mengandungkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayah kepada Nabi yakni Abdullah telah meninggal dunia ketika berdagang di Madinah. Nabi masih lagi belum lahir sudah yatim tuan-tuan, tak ada bapa sudah. Ini Nabi kita. Jadi apabila Abdul Muttalib sudah mengetahui bahawa cucunya lahir, maka Abdul Muttalib sudah memberi nama kepada cucunya ini, yakni kuberikan namanya yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika itulah Abdul Muttalib memegang, menjunjung Nabi. Ada riwayat menceritakan, dia kata Nabi ini dijunjung oleh Abdul Muttalib dengan berpegang begini, tuan-tuan. Dalam keadaan kegembiraan Abdul Muttalib itu, Abu Jahal yang paling benci Nabi setelah Nabi menjadi Rasul, ketika itu pun rasa gembira Abu Jahal, tuan-tuan. Dan dipendekkan cerita, kerana kegembiraan Abu Jahal meraihkan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika 12 Rabiul Awal juga, Abu Jahal yang sangat benci kepada Nabi, yang telah dijanjikan masuk ke dalam neraka Jahannam, akan direhatkan kerana keberkatan syafaat Nabi, bergembira ketika lahirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baikkan tuan-tuan, Abu Jahal ini terlampau benci kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, apa yang berlaku padanya, dia hanya gembira ketika lahir, masih bayi lagi Nabi kita, sudah menjanjikan dia mampu direhatkan setiap 1 tahun 1 kali saja. Selain daripada itu, dia diseksa sehingga berlakunya hari kiamat. Dia mampu untuk direhatkan. Dan setelah dijunjung oleh Abdul Muttalib ketika itu, muncullah satu syair yang kadang-kadang kita dengar. Tala'al badru alaina min thaniyatil wada' wajaba syukru alaina bada'a lillahi da' surah Tala'al badru alaina min thaniyatil wada' wajaba syukru alaina bada'a lillahi da'. Baiklah, kita pergi kepada seringkas yang boleh. Setelah lahirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu tabiat orang Arab, bukan tabiat orang kita. Tabiat orang Arab apabila lahirnya seorang bayi pada zaman itu akan dibagi kepada orang untuk dijaga. Maka kali pertama Halimah daripada Bani Sa'ad ataupun Halimatu As-Sa'diyah ini, apabila dia datang ke kota Mekah ingin mencari bayi yang ingin disusunya, kali pertama dia sudah bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi memandangkan Halimah sudah mengetahui bahawa bayi ini tidak ada sudah bapaknya, sudah meninggal dunia. Maka kalau aku mengambil lagi bayi yang bapaknya sudah meninggal, aku dapat imbuhannya murah. Sebab bapaknya sudah tidak ada lagi yang cari duit. Kali pertama dia balik tidak ada dapat apa-apa juga. Kali kedua dia datang, dia dapat tahu bahawa satu-satunya bayi yang tidak dapat ibu susuan hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika itulah Halimah As-Sa'diyah dengan kudratnya yang ada, dia mengambil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi anak susuannya. Bayangkan tuan-tuan, dalam riwayat Halimah As-Sa'diyah ini mempunyai 7 orang anak yang masih kecil.
Dalam riwayat ada lagi 3 orang yang masih menyusu, tuan-tuan. Halimah As-Sa'diyah ini tinggal di kawasan orang pedalaman, ya, orang pedalaman yang susah, ya. Dia mempunyai 2 ekor kambing, 1 jantan 1 betina, tapi antara kambing yang paling kurus di zaman itu. Tapi setelah dia mengambil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dia hairan, kambingnya itu menjadi gemuk-gemuk serta semakin laju membiak. Itu yang pertama, syafaat Nabi. Yang kedua, Halimah As-Sa'diyah mempunyai 3 orang yang masih disusukannya. Alhamdulillah, dengan menjaga Nabi, ya, bukan saja anak-anaknya kenyang, malah Nabi sendiri menyusukan susu daripada Halimah As-Sa'diyah itu juga mampu kenyang sampai sekenyang-kenyangnya. Setelah pada usia umur 6 tahun, dalam satu riwayat menceritakan antara 4 hingga 6 tahun, itulah kali pertama Nabi SAW ketika mereka bermain-main, ya, dengan rakan-rakannya, ya, ketika itulah datangnya malaikat Jibril buat pembedahan yang pertama kepada Nabi SAW. Dibedah dada Nabi, dikeluarkan hatinya, lalu diisi dengan khatamun nubuwah, iman dan juga ilmu di dalam hati Nabi SAW. Dan ketika itulah para sahabat-sahabat Nabi yang sezaman, seusia dengannya, berteriak kepada Halimah, "Wahai Halimah, Halimah, makcik, makcik." Kalau zaman kita mungkin sekarang ni, "Oh makcik, sesungguhnya Muhammad telah dibunuh, makcik." Dorang melihat bagaimana Nabi SAW dibelah dadanya buat kali yang pertama sebelum berlakunya Isra wal Mi'raj. Usia 6 tahun, tuan-tuan, ya. Jadi setelah pembedahan yang pertama, Nabi SAW keluar daripada persembunyian dengan Jibril. Terkejut Halimah ketika itu. "Adakah betul-betul engkau telah dibedah?" Apa kata Nabi SAW? "Aku tidak ingat, wahai ibu." Dia tidak ingat. Dipadam memorinya ketika itu. Ya. Jadi setelah usia 6 tahun itu, ya, Nabi SAW rajin dalam menternak, menjaga, mengembala kambing. Dan setelah usianya meningkat, tiba-tiba meninggal pula ibunya, ya, maka dia menjadi anak yatim piatu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam mempunyai sifat-sifat yang amat tinggi, digelar Al-Amin, digelar tabligh, seorang yang cukup berpengaruh di zaman usia remaja. Tidak ada kes-kes berat, tidak ada kes-kes jahat, tidak pernah digelar pencuri, tidak pernah kita dengar cerita perkara-perkara buruk, sifat-sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan apabila semakin dewasa usia Nabi sallallahu alaihi wasallam pada usia 25 tahun, ketika itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam ikut berdagang dengan berdagang kepada Khadijah. Khadijah ini antara seorang wanita terkaya di kota Mekah, yakni Abu Talib yang pertama, ya. Yang kedua selang beberapa bulan, ya, dalam riwayat ada menceritakan sebulan, ada dalam riwayat menceritakan selang 2 minggu. Jadi kita ambil sebulan lah sebagai contoh, ya. Setelah sebulan kematian Abu Talib, pakcik Rasulullah yang cukup sayang kepada Nabi, ya, meninggal pula istri tercinta, yakni Khadijah, ya. Dan berlakunya peristiwa hijrah yang pertama, Nabi sallallahu alaihi wasallam berdakwah ke Taif. Dan setelah sampai ke Taif pula, rupa-rupanya bukan dakwanya diterima, malah Nabi sallallahu alaihi wasallam dicaci, dihina, dilempar menggunakan batu najis dan juga sebagainya. Akhirnya Nabi terpaksa bersembunyi di bukit-bukit. Ya, tiba-tiba datang malaikatul jabal, yaitu malaikat penjaga bukit dan juga gunung,
bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai Muhammad, aku lihat engkau tengah berasa bersedih hati. Aku mendengar doamu itu sampai kepada Allah. Maka aku minta kepadamu, wahai Muhammad, pilihlah kamu hain kebayaanmu akan kau timpa kepada penduduk Taif. Lalu apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sifat kemurahan dan juga penyayangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka apa kata Nabi? Jangan pilihkan aku bukit, tapi aku akan bermunajat kepada Allah. Moga-moga daripada penduduk Taif ini akan lahirlah daripada tulang sulbi mereka orang-orang yang beriman. Maka daripada pengkaji Islam kita, penduduk Taif, penduduk Taif adalah 100% Muslim pada hari ini. Dan setelah berlakunya peristiwa Isra wal Mi'raj, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berdakwah. Dakwah yang paling hebat berlaku kepada Nabi. Pertama, Nabi berdakwah secara senyap-senyap, tuan-tuan. Daripada ahli keluarganya, daripada keluarga ke keluarga, kempen, dan kali pertama Nabi sallallahu alaihi wasallam berdiri di Bukit Safa. Bukit Safa ini di mana apabila satu teriakan berbunyi, maka penduduk Mekah akan berkumpul dekat Bukit Safa. Maka di Bukit Safa itulah menjadi saksi di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, wahai Bani Abdul Muttalib, wahai Bani Hashim, wahai Bani Abdul Manaf, di kalangan keluarga-keluarga yakni sepupu-sepupunya itu, Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan bahawa dia kata, sesungguhnya aku ini telah memberikan satu pesanan kepada kalian bahawa aku ini akan diangkat menjadi nabi, menjadi rasul. Maka aku ingin mengajak kepada kamu, wahai semua kaum-kaum Bani Hashim, Bani Abdul Manaf, marilah beriman bersama-sama denganku dengan bertauhidkan tiada, aku bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah dan sesungguhnya aku adalah pesuruh Allah. Lalu apa yang berlaku, tuan-tuan? Buat kali yang pertama, Abu Jahal, terus Abu Jahal berdiri, sesungguhnya engkau wahai Muhammad, engkau tidak layak untuk menjadi ketua kepada agama. Orang pertama yang menentang. Buat kali yang kedua pun sama, Abu Jahal juga yang menentang. Lalu apa cara Nabi, tuan-tuan? Nabi kita bertemu dengan Abu Talib, memohon agar menjadi pelindung kepada Nabi. Tiada pilihan, tuan-tuan. Maka ketika itulah apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam berdakwah daripada seorang demi seorang, maka Abu Jahal in the gengnya ini 6 Jahannam lah kita panggil, dia punya geng ini akan cuba memanipulasi orang-orang yang sudah syahadah untuk memilih Islam. Tetapi ada satu kabar gembira yang berlaku ketika itu, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat memujuk, berdoa, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, moga ada seorang yang paling hampir dengan Nabi untuk bersama-sama untuk memeluk Islam. Maka ketika itulah pakcik kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling bungsu, yakni Hamzah bin Abdul Muttalib telah memeluk Islam. Hamzah ini antara orang yang paling camping berburu, antara orang yang paling diguruni dalam peperangan. Dan setelah Hamzah memeluk Islam, bermunajat lagi Nabi, ya Allah, aku memohon kepadamu, ya Allah, aku memohon kepadamu, pilihlah 2 Umar, insan yang insya Allah akan merubah Islam agar digurudi oleh orang-orang kafir. Pertama, wahai Allah, kata Nabi, ku mohon kepadamu agar dapat memilih salah seorang di antara Abu Jahal dan juga Sayyidina Umar Al-Khattab memeluk Islam. Maka bermunajat Nabi, ya Allah, kau pilihlah salah seorang yang paling kau suka untuk memeluk Islam.
Maka ketika itulah Allah Subhanahu wa taala memilih Sayyidina Umar, seorang yang paling benci kepada Nabi. Habis orang-orang Mekah yang mana memeluk Islam dibinasakannya, dipukulnya, dibunuhnya oleh Sayyidina Umar, dipujuk, dijentik hatinya dengan memeluk Islam. Maka ketika itulah takbir bergema di kota Mekah dengan ungkapan takbir Allahu Akbar. Maka ketika itulah Islam semakin berkembang. Dan setelah berlakunya peperangan-peperangan yang lain, ya, peperangan Khandaq, peperangan Badar, perang Salib, ya, dan juga pelbagailah perang-perang Uhud, ya, perang Uhud antara perang yang paling besar, tuan-tuan. Ya, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan beberapa panglima perang, seandainya gugurnya Harits bin Harisah akan digantikan oleh bala tentera yang lain sebagai panglima. Jadi dipendekkan cerita, setelah perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, setelah berdakwah, ada yang menerima, ada yang menolak, ada yang paling teruk ni, tuan-tuan, saya kongsikan kepada ahli keluarga yang dirahmati Allah. Setelah Nabi diangkat menjadi Rasul, anak Nabi sallallahu alaihi wasallam bernama Fatimah, dan juga Ruqayyah bertahwin dengan anak kepada Abu Jahal. Kerana memboikot Nabi diangkat menjadi Rasul, diminta anak-anak Abu Jahal ini agar menceraikan dua anak Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni Fatimah dan juga Ruqayyah. Dan setelah itu ada lagi yang berlaku, tuan-tuan, mereka ingin membunuh Nabi. Ketika dalam riwayat kisah sahih menceritakan ketika Nabi sedang bersujud, datang geng Abu Jahal. Nabi tengah sujud, dipijak kepala Nabi, tuan-tuan. Setelah Nabi bangkit daripada sujud, berlaku satu peristiwa. Ketika bangkit daripada sujud, Nabi berdiri dalam keadaan solat. Tiba-tiba bekas dia menantu ini, bekas dia menantu ambil dia tendang Nabi, tiba-tiba jatuh daripada Nabi. Apa Nabi? Diambil selendang Nabi, dijerat leher Nabi, lalu dihantar ke lantai. Inilah berlaku kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan dipendekkan cerita, setelah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika nazaknya Nabi, tidak ada permintaan selain daripada bermunajatnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Seandainya kesakitan sakaratul maut ini beginilah sakitnya, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar semua kesakitan sakaratul maut ini jangan ditimpakan kepada umatku, tetapi timpakan segala-gala pesakit sakaratul maut ini kepada diriku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan di akhir kalimat Nabi yang memberikan pesanan kepada agar kita pertama menjaga solat kita sebaik mungkin. Ini adalah wasiat Nabi. Kali-kali pasal solat Nabi kata sebelum dia wafat, jaga solat. Yang kedua, jangan menindas orang-orang miskin. Yang ketiga sekali, jangan lupakan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan setelah wafatnya Nabi, tidak ada bisikan selain daripada umatku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mudah-mudahan sedikit perkongsian itu menjadi satu sandaran kepada kita agar kita dapat mencintai Nabi kita sallallahu alaihi wasallam lebih daripada jiwa raga kita, lebih daripada kedua ibu bapa kita, serta seluruhnya. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tidak sempurna iman seseorang daripada kamu, melainkan kamu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, mencintai aku lebih daripada kedua ibu bapamu, istrimu, anakmu, dan juga seterusnya manusia yang lain. Artinya, wahai saudara-saudaraku semua, kalau kita tidak cinta Nabi kita, belum sempurna iman kita. Bagaimana kita mau masuk syurga Ta'ala seandainya iman kita belum sempurna?
kita bermunajatlah kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, memohon doa pertama kita ini diterima menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama. Yang kedua, amalan kita diterima. Yang kedua. Dan yang ketiga, kita berdoa mudah-mudahan kita adalah manusia yang akan ditunggu oleh Nabi kita buat kali yang terakhir, walaupun kita berjalan dalam keadaan merangkak untuk masuk ke dalam surga Allah Ta'ala. Kerana Nabi kita pernah berjanji bahawa sesungguhnya aku akan tidak masuk ke dalam surga Allah, melainkan aku akan menunggu umatku yang terakhir masuk ke dalam surga, barulah aku masuk ke dalam surga Allah. Ya, jadi insyaAllah ya, tanda kasih sayang kita selain dapat kita mengetahui sejarah Nabi, perbanyakkanlah selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi insyaAllah untuk baca rawih, kita minta Bapak lah ya, memulakan baca rawih dan seterusnya kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.